Hai semua, saya Ain. Dalam video ni saya nak jawab satu soalan di mana orang akan tanya, kenapa masih sakit walaupun dah sering berbekam? Kenapa tahap kesihatan masih juga tak improve walaupun dah bekam? Apakah bekam tu tak bagus? Apakah pembekam tu tak pandai? Dan sebagainya. Jadi saya nak explain secara ringkas supaya kita tak salah faham mengenai bekam. Okey, kalau kita misalnya ada darah tinggi ataupun ada kecil manis, gout ataupun masalah-masalah kesihatan lain yang serius, kita bekam dengan tujuan harap dapat melihat perubahan dalam tahap kesihatan ataupun harap dapat kurangkan ubat-ubat doktor atau harap dapat pulih. Tapi mungkin anda atau sesiapa dah menjalani bekam berbulan-bulan ataupun bertahun-tahun tapi tetap tak baik-baik juga kita punya ataupun mereka punya sakit tu. Tapi kenapalah terjadi begitu kan? Jadi sekarang kita perlu ketahui kalau bekam tu memang boleh bantu untuk mengawal masalah kesihatan, dan jika betul-betul jaga dengan segi pemakanan, minuman, exercise, stress to control, rehat dengan cukup, dan ambil makanan yang betul-betul berkhasiat cukup untuk sel-sel badan kita, insya-Allah kita akan dapat melihat banyak perubahan terhadap tahap kesihatan kita. Tapi masalahnya sekarang, bila kita, kebanyakan kita lah, bila kita menjalani rawatan bekam, kita tidak menjaga faktor-faktor lain yang menyumbang kepada pembaikan kesihatan. Mungkin kerana kita kurang memahami terhadap apakah yang kita juga perlu lakukan untuk memperbaiki kesihatan kita. Sebab kalau bekam tu, kita sebenarnya membantu diri kita untuk membersihkan darah, kita bantu untuk melapangkan penyumbatan dan juga membantu untuk melancarkan perjalanan darah. Dan juga yang paling ketara sekali, yang sebenarnya kalau kita nak lihat betapa berkesannya bekam tu, kita bekam pada tahap di mana kita mempunyai physical problem seperti sakit tangan atau sakit bahu, yang masalah-masalah yang ringkas, yang tak serius, anda bekam, anda akan dapat melihat dia punya rasa sedap, rasa ringan, dan juga boleh baik itu jam juga, walaupun baru saja berbekam. Tapi sekarang bila kita mempunyai masalah kesihatan yang serius, pasti ia memerlukan masa yang lebih panjang untuk kita dapat lihat dia punya improvement ataupun perubahannya. Bila kita lakukan bekam, kita perlu ketahui tahap darah kita tu macam mana. Kalau kita selagi masih bekam dan juga kita walaupun dah bekam banyak kali, kita masih juga lihat yang darah kita masih pekat, warnanya masih gelap, darahnya masih banyak yang ketol-ketol, darahnya masih beku, itu berarti masih ada banyak masalah di dalam badan kita. Dan juga ada juga hal yang terjadi yang lain, seperti dah banyak kali bekam tapi darah pun masih belum banyak keluar, sikit saja warna darah tu pun masih gelap. Itu pun berarti masih terjadi banyak penyumbatan dalam tubuh badan kita. Darah tu tak lancar, jadi tak dapat keluar darah dengan banyak sewaktu bekam. Itu pun boleh menyebabkan kita tak dapat melihat perubahan ataupun improvement yang banyak setelah berbekam. Jadi kita perlu tengok mana satukah kita. Adakah kita darah beku terlalu banyak, masih terlalu pekat darah kita, ataupun kita punya darah masih banyak tak keluar, masih sumbat, stuck, dan warnanya pun masih gelap. Mana satukah kita? Jika kita ada salah satu ni, berarti kita punya masalah kesihatan tu masih belum dapat betul-betul diimprovekan atau diperbaiki, sebab darah kita masih ada masalah. Dan daripada situ juga kita lihat, kita perlu lakukan sesuatu juga untuk saling membantu untuk memperbaiki masalah itu. Dan kita tidak hanya boleh bergantung kepada bekam untuk memperbaiki masalah itu,
kita perlu lihat kepada faktor lain yang menyebabkan terjadinya masalah darah itu. Kalau misalnya kita punya darah pekat, berbeku-beku, ketul-ketul, warnanya gelap, merah dia gelap, kenapa terjadi begitu? Apa yang telah aku lakukan, apa yang aku dah amalkan yang menyebabkan aku dapat darah macam tu? Jadi kita lihat, okey, jadi mungkin makanan kita banyak yang minyak-minyak, banyak yang goreng-goreng, banyak junk food, banyak processed food. Kita kurang makan sayur, kurang makan buah. Jadi kita tak balance. Itu boleh menyebabkan darah pekat, darah kotor. Jadi kita harus kurangkan yang itu. Dan kita lihat juga yang lain. Kalau minuman, kita kuat minum kopi, kita kuat minum air yang bergas, kita kuat minum air manis-manis, tapi kita kurang minum air putih. Jarang minum air putih, tak suka minum air putih. Nanti nak termuntah lah, nak terbelahak lah apa minum air putih. Itu je dah salah. Kita perlu ubah cara makanan dan minuman. Selain tu juga, tahap stres kita. Memang susah untuk kita elakkan stres, tapi mungkin ada juga cara lain yang boleh bantu kita untuk relaxkan badan kita, relaxkan pemikiran, relaxkan perasaan kita dengan cara yang lain. Jadi sekurang-kurangnya kita akan juga dapat rasa happy dan dapat lupakan sekejap kita punya stres. Itu juga boleh membantu kesihatan kita. Selain tu juga, kita boleh lihat kita punya rehat. Mungkin tak cukup tidur, mungkin kita ada masalah tidur, mungkin kita ada banyak fikiran yang menyebabkan kita tak dapat tidur. Masalah yang kita ada tu, cuba atasi dengan cara bercakap. Carilah seseorang yang boleh kita ngadu kita punya masalah, ataupun kita duduk satu meja dengan kita punya family. Kalau misalnya kita ada masalah keluarga yang menyebabkan stres, kita duduk di meja, kita bincang. Kita harus cari satu penyelesaian terhadap kita punya masalah. Sampai bilakah masalah ini akan berterusan? Bilakah kita nak selesaikannya? Kita harus put to a stop tu kita punya masalah-masalah yang boleh diatasi. Kalau tidak boleh diatasi tu, lainlah, kita tak ada pilihan lain lagi untuk selesaikan. Itu kita harus tawakal dan doa kepada Allah untuk memberikan kita kemudahan untuk menjalani masalah-masalah begitu. Jadi di sini kita harus lihatlah faktor-faktor yang menyumbangkan kepada kesihatan yang tidak mantap, dan kita bantu untuk atasinya, dan tidak hanya bergantung kepada bekam ataupun bergantung kepada suplemen atau bergantung kepada herbal. Sebab kalau kita hanya bergantung kepada salah satu saja, tahap kesihatan kita susah untuk diperbaiki, kerana faktor-faktor yang lain itu juga turut menyumbang kepada tahap kesihatan kita. Jadi di sini kita perlu fahamlah, dan harap tidak hanya berharap ataupun bergantung kepada salah satu cara saja untuk memperbaiki kesihatan kita. Saya harap video ini bermanfaat untuk anda. Jika ada apa-apa information yang mungkin anda fikir saya cakap salah, ataupun mungkin ada sesuatu informasi yang kurang yang tidak saya kongsikan di video ini, anda boleh komen di bawah. Kalau anda tidak faham ataupun anda ada sembarang soalan, komenkan di bawah juga. Terima kasih kerana sudah pun menonton video ini.